10 xyoo ib zaug peb rov qab los luj txog peb lub neej. Yog kev tshawb fawb qhia tau hais tias yog koj tsis paub txog koj tus kheej, ces koj yeej vam meej tsis tau na. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tau paub txog koj tus kheej. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tau paub txog koj tus kheej, mas koj thiaj paub kho koj tus kheej no. Yog tias yus tsis paub yus tus kheej no ces yus vam meej tsis tau na. Mas tib neeg nug hais tias ua li ne, yuav ua cas hais txog ntawm kev noj kev haus, yuav ua cas yus thiaj muaj noj muaj haus, noj puv npo haus puv npo, yuav ua li cas yog los yog muaj yus thiaj muaj txiag nplua nuj, yuav yog yus sib sib zog khwv pom, yuav los yog lwm yam thiab no yog. Ces lus Amelikas hais tias, should I work smarter or work harder? Koj yuav tau khwv tshaj qub pom los yog koj yuav tau ua kom koj ntse tshaj qub koj thiaj muaj nyiaj no yog. Yog peb yuav paub txog peb lub neej yav tom ntej mas peb yuav tau tsum paub tias peb lub neej yav dhau los peb ua li cas, thiab niaj hnub nim no peb ua dab tsi. Yog peb tsis paub yav dhau los, peb tsis paub tam sim no ces peb tsis paub yav tom ntej. Yog ua li ntawd peb yuav tau muab peb tus kheej coj mus piv rau luag lwm tus thiab yog hais tias yog li cas es cov vam meej ho vam meej lawm, cov tsis vam meej ho tsis vam meej. Yog muab peb Hmoob coj los mus piv rau cov neeg uas peb nrog nyob ua ke seb yuav zoo li cas na. Ces ua ntej tshaj plaws kuv yuav los mus tham txog tias population growth, yog uas peb cov Hmoob no nws vam meej ceev npaum li cas nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Thaum peb paub txog lub teb chaws Amelikas lawm ces peb yuav paub rau lwm lub teb chaws. Yog nyob rau li kev tshawb fawb nyob rau census 2020, mas hais tias Hmoob cov population, Hmoob cov pej xeem no nws nce ceev kawg, 40%. Muab piv rau lwm yam neeg thoob plaws hauv lub teb chaws Amelikas no mas cov neeg Asia na, cov neeg Asia no nws population nce li cas. Ces yog peb los yog lwm yam neeg hu ua neeg thuaj pais yog, neeg thuaj pais nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no cov neeg nws nce tau li cas. Ces txhais tau tias cov nce ceev thib ib ces yog Mev, cov Hispanic Latino, lawv nce 42%. Cov nce thib ob ntawd ces yog Nyab Laj, Nyab Laj pej xeem nce ceev nyob Amelikas teb no na, lawv nce yog 42%. Peb Hmoob yog tus number peb, 40%. Txhais tau tias peb ua hauj lwm zoo lawm, peb rau siab ntso yug me nyuam, peb noj qab nyob zoo, yog, saib xyuas nej tus kheej kom nej rau rau siab produce na. Zoo yuav tsum produce, yuav tsum ua kom, yuav ua ntej yuav mus lwm qhov yuav tsum yeej noob tseg ua li Hmoob hais yog, nco ntsoov yeej noob tseg, qhov no ib qho tseem ceeb, qhov no yog peb Hmoob ua tau zoo lawm. Tab sis yuav ua li cas thaum koj yeej tau noob tseg koj thiaj li vam meej, koj thiaj li cov noob ntawd thiaj li yog ib co noob zoo es txhob yog noob qauj. Ces yog hais txog ntawm kev nrhiav noj nrhiav haus na, yog muab xyuas los rau ntawm, mas peb kawm txog tias zoo li cas lawm mas peb thiaj paub kho peb tus kheej. Thaum peb paub kho peb tus kheej ntawd lawm no ces peb thiaj vam meej tau. Yog hais txog tias population growth no ces peb paub tias Hmoob cov population no nws nce ceev lawm yog, nce tsim nyog lawm. Yog peb keep li no xwb, peb yav tom ntej no peb yuav muaj Hmoob coob heev. Ces txhais tau tias peb txoj kev lag kev luam no nws kuj yuav nce. So peb yog 40% nce population nyob rau teb chaws Amelikas no na. Ces yog muab peb piv rau lwm qhov no ces piv xam li Cambodia, yog peb piv rau cov neeg Southeast Asia ua ntej tso yog, ces Cambodia yog nce 34%, ces cov dub no nce 15%, cov neeg Los Tsuas chaw qis no nce 15%, ces cov dawb no nws nce 1% xwb na nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no na. Yog li ntawd peb Hmoob no nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas no, peb nyob coob tshaj plaws qhov twg? Qhov coob thib ib ces nyob rau California, California coob thib ob ces nyob rau Minnesota, peb ces yog Wisconsin, plaub ces North Carolina, tsib ces yog Michigan. Piv rau peb cov phooj cov ywg cov nrog peb uas nyob ua ke, ua lag ua luam ua ke, ces yog uas Nyab Laj yog, pas tas kuv twb hais rau nej hais tias Nyab Laj yog cov nce ceev tshaj peb na, yam li lawv cov neeg no yug me nyuam ntau tshaj peb, thiab lawv cov neeg tuaj tim ub tuaj, tuaj ntau tshaj peb rau lub teb chaws Amelikas no. Ces lawv yog cov uas nyob coob qhov twg? Lawv yog cov Coob thib ib ces lawv kuj tseem yog California thiab, thib ob ces yog Texas, thib peb Washington, plaub Florida thiab Virginia. Comment ne, comment no yog nyob qhov twg? Comment ces coob thib ib yog California thiab yom. Thib ob Massachusetts, ua cas lawv ho nyob puag tom Massachusetts? Thib peb Washington. So Nyab Laj thiab comment nyiam nyob sib caum yom. Ces thib peb no ces tseem yog plaub Texas, ces tsib Pennsylvania. Yog cov neeg Los Tsuas chaw qis ne, lawv ho nyiam nyob qhov twg na? Lawv population lawv yog nce 15%, peb nce ntawm lawv ob npaug na yom. Lawv nyob California thib ib, Texas thib ob, Minnesota thib peb, Washington thib plaub, Tennessee yog thib tsib. Yog vim li cas peb yog neeg Nplog ib yam es ib txhia ho nyiam nyob qhov txawv no na? Nyiam qhov txawv, peb yuav tau los mus xyuas lawv nyiam nyob cov zos loj yog muab hais los. Ces Nyab Laj thiab cov Nplog chaw qis lawv nyiam nyob sib caum yog kuv muab xyuas li no na, vim hais tias Nyab Laj los thib ib California, Nplog chaw qis los yog thib ib California, Nyab Laj yog thib ob Texas, Nplog chaw qis kuj yog, peb yog Nplog toj siab os, lawv yog Nplog chaw qis os yom. Ces Nplog chaw qis no nws kuj yog thib peb ces yog thib ob ces yog Texas tib yam, ces lawv kuj yog thib plaub no ces Texas, Washington, ces Tennessee. Ua cas Tennessee yog nyob rau hauv thiab? Hais txog kev kawm ntaub kawm ntawv na, kuv pheej hnov neeg hais tias peb Hmoob mas tej tus mas nws tias kawm tau ntawv zoo zoo, peb muaj txoj kev txawj kev ntse zoo kawg, tej tus tias peb kawm tsis tau li no na. Qhov no qhov tseeb, nyob rau hauv census 2000 ces yog ib qhov kev tshawb fawb na. 10 xyoo twg ib zaug, 10 xyoo twg ib zaug, ces feem ntau ces lawv pib thaum lub 3 hlis ntuj mus xaus rau lub 8 hlis ntuj os, ces nco ntsoov nkag rau 2000, nkag rau hauv census na, census 2030 tom ntej no na yom. Yog kev kawm ntawv ne yuav zoo li cas, muab peb piv rau lwm tus na. Tag nrho cov Asian America nyob hauv lub Meskas teb no ces lawv hais tias cov kev kawm ntawv zoo li cas. Tag nrho hais txog neeg nyob Amelikas teb no ces muab hais los ces cov Asia yog cov kawm tau ntawv zoo tshaj thiab kawm ntawv siab tshaj. Lawv txhua txhua tsev neeg kawm ntawv no yom, ces yog 10 neeg Asia Amelikas no ces tag nrho los mus no ces 14% mas nws thiaj li tsis tau high school diploma xwb. Dua li ntawd no ces yeej tau high school diploma. Ces txhais tau tias cov tau high school diploma yog Asia xwb no ces yog 36%, ho 50% ntawm Asia America mas yog tau bachelor nce rau saud. Txhais tau 50% ntawm cov khoj khuam Asia America nyob Amelikas teb no ces muaj txog li 108 no ces 58 yeej muaj ib tug neeg kawm tau bachelor los yog siab tshaj nyob rau hauv. Yog cov dawb no ces muaj li 11% thiaj li tsis tas high school xwb, ho 58% mas yog tau bachelor degree los yog tas high school, ces 31% ntawm cov dawb no ces yog tau bachelor nce rau saud saud. Yog ces Nyab Laj, Nyab Laj yog 28% tsis tiav high school, ces 44% yog tag high school, 28% ntxiv thiab yog cov tau bachelor nce tau rau saud. Ces hais rau hais tias yog thuaj pais ntawm Southeast Asia, cov Asia qab teb no ces yog 29% yog tsis tas high school, 46% yog tas high school, ces yog 25% no tau bachelor tau rau saud. Peb ces cov tauj ntawv yog cov vam meej tauj ntawv no ces yog cov dub, cov dub yog 16% tsis tas high school, 64% yog tas high school, ces 20% yog tau bachelor degree tau rau saud. Ces Cambodia, Cambodia yog 34% tsis tas high school, ces 49% yog tag high school, thiab 17% yog tau bachelor degree tau rau saud. Pab tauj ntawv yog leej twg? Nej xav na, pab tauj ntawv ces yog Hmoob. Hmoob mas 30% tsis tas high school, Ces 53% no ces tag high school, 17% yog tau bachelor degree rau saud. Txhais tau hais tias 30% na, peb muaj txog 100 leej no na, 30 tus neeg Hmoob yeej tsis tau kawm ib lo lus ntawv li. Why? Why? Ua cas ho zoo li ntawd? Lub hlwb txoj kev xav cas ho zoo li ntawd? Nco ntsoov hais tias tuaj nyob rau lub ntuj tshiab lawm, tus me tub me ntxhais los yuav tau tso mus kawm ntawv na. Yuav tau tso mus kawm ntawv, tsis kawm ntawv mas tsis tau li na. Yuav ua cas lawv thiaj kawm tau ntawv? Yuav yog los ntawm yus ua niam ua txiv ua tus ntaus thawj cia lawv mus kawm ntawv. Number ib, yog niam txiv txhob muaj teeb meem, me tub me nyuam thiaj muaj siab kawm ntawv thiab na. Kuv xav hais tias ntawm txoj kev tias yog vim li cas peb Hmoob 30% thiaj tsis tau kawm ntawv na, thiaj tsis tas high school, ntshe yog vim niam thiab txiv tsis muaj txoj kev txhawb rau cov me tub me nyuam na. Ces pab tom qab ntawm Hmoob ntawd ces yog cov Los Tsuas chaw qis, lawv muaj 30% tsis tas high school thiab, lawv muaj 55% tag high school. Tiam sis lawv qhov nqis mus rau 14, tag high school ces tsis kawm ntawv college lawm, 14% thiaj tau bachelor degree cov rau saud. Ces cov tom qab no ces yog cov Mev, cov Latino tuaj sab qab teb tuaj, lawv yog 35% tsis tag high school, 51% tau high school diploma, thiab 14% no kawm tas rau bachelor degree rau saud. Txhais tau li cas? Txhais tau hais tias tam sim no lub mind yuav tau focus, nej puas nco qab tias nyob rau lub teb chaws Amelikas no tam sim no lawv hais tias nyob rau peb lub xeev California na, cov kawm ntawv college, community college ces kawm free lawm xwb puas yog? Txhais tau tias txhua leej txhua tus yuav tau mus kawm ntawv community college. Kuv tseem hnov tau hais tias Minnesota lawv muaj ib txoj cai tias bachelor degree ces kawm free xwb no na. Tsis tau them nyiaj li lawm no na, yog koj nyob rau Minnesota na. Maybe yog vim li ntawd tej zaum thiaj ib txhia cov Hmoob coob nyob rau Minnesota thiaj li kawm tas bachelor mus rau doctor, master doctor na, vim tias kawm dawb ne yom, neeg nyiam nyiam qhov dawb na puas yog? Tab sis niaj hnub nim no nco ntsoov hais tias txawm li cas los yog koj kawm ntawv zoo ces koj kawm bachelor los yeej kawm dawb na. Ho koj kawm rau tom uas master degree, doctor degree los koj yog qiv nyiaj los xwb ces txhais tau tias kawm dawb xwb puas yog? Yog li ntawd, hais txog ntawm hais tias ua li no ne, muaj nyiaj, leej twg yog cov neeg nyob Amelikas teb no muaj nyiaj dua ntais. Peb paub txog hais tias lawv cov neeg coob npaum li cas, peb paub txog tias lawv nyiam nyob qhov twg, peb paub txog tias lawv nyiam kawm ntawv li cas lawm. Npaj no los mus xyuas seb lawv cov neeg no tau nyiaj npaum li cas, tau ib tug neeg. Ib xyoos no ib tug neeg khwv tau nyiaj npaum li cas. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, tseem ceeb yom. Cov tawv dawb na, cov tawv dawb no ces hais tias average, average no muab luj los mus, ces ib tug neeg tawv dawb nyob Amelikas teb no nws khwv tau 34 txhiab tau ib xyoos. 34 txhiab tau ib xyoos. Ces Amelikas cov Asia no ces nws khwv tau 30 txhiab tau ib xyoos. Feem ntau ntawm cov neeg nyob rau thoob plaws Amelikas teb no ces feem ntau yog hais tias yog koj muab luj li dab hnub los mus no ces cheeb tsam ntawm ib tug neeg no ces nws siv los yog nws khwv tau yog 28 txhiab tau ib xyoos. Txhais tau hais tias yog koj nyob Amelikas teb no ces koj khwv tau 28 txhiab no ces koj nyuam qhuav yog average xwb na. Average no txhais tias koj nyuam qhuav zoo ib yam lawv xwb na. Koj nyuam qhuav zoo ib yam lawv xwb na. Ces txhais tau tias tsoom fwv ces hais tias yog koj khwv tau qis tshaj 28 txhiab no ces peb tseem muab nyiaj tuaj ntxiv koj thiab yom. Yog koj khwv tshaj 28 txhiab lawm no ces peb thov me me thiab no, tsoom fwv hais tau ua tshe no puas yog? Ces txhais tau cov pab ntawd ntxiv mus no ces Nyab Laj, Nyab Laj yog uas hais rau peb cov Southeast Asia xwb os. Nyab Laj yog ib tug neeg no Nyab Laj khwv tau yog 23 txhiab, average Nyab Laj tau 23 txhiab tau ib xyoos. Dub, ib tug dub no khwv tau 18 txhiab tau ib xyoos. Ces cov kwv tij Los Tsuas chaw qis ib tug no lawv khwv tau 17 txhiab. Cambodia khwv tau 17 txhiab. Mev khwv tau 16 txhiab. Peb Hmoob yog qhov qis tshaj plaws nyob hauv qab. Peb yog ib tug no peb nyuam qhuav tau 12 txhiab xwb. Yog vim li cas? Yog vim li cas es luag khwv tau li hais tias 34 txhiab es koj khwv tau 12 txhiab xwb, luag khwv tau ob npoog ntawm yus lawm. Yog muab piv rau peb cov kwv tij Los Tsuas chaw qis no ces lawv khwv tau 17 txhiab, yog vim li cas peb ho khwv tau 12 txhiab xwb no na? Ok, ces los npaj no muab xyuas li no ces thiaj tau paub hais tias, o, yus lub neej yog yuav ua li cas. Txoj kev kuv nyeem rau hauv no hais tias cov neeg khwv tau nyiaj ntau no mas thiab cov neeg khwv tau nyiaj tsawg no mas yog los ntawm txoj kev xav. Koj, lawv hais tias ua work harder versus work smarter. Koj yuav tau khwv dua koj thiaj tau nyiaj pam los yog koj yuav khwv ntse koj thiaj tau nyiaj no na. Ces muab kev tshawb fawb los hais tias yog tus neeg twg nws muaj nyiaj me ntsis vim nws yeej muaj tswv yim me ntsis no na. No tsis yog kuv hais os, no nyob rau kev tshawb fawb xwb os. Ces yog hais tias koj ua dab tsi los yog yus siv yus lub dag lub zog ua xwb, ces yus tsis siv yus lub tswv yim, ces txhais tau hais tias yus yuav vam meej tsis tau. Mas yuav tsum siv lub dag lub zog thiab lub tswv yim. Yuav tau siv lub tswv yim kom ntau dua lub dag lub zog, yus thiaj vam meej tau. Yog li ntawd, thaum koj khwv tau nyiaj los lawm, koj cov nyiaj yuav tau tsum txawj loj hlob no. Yog li no ces lawv thiaj tias peb Hmoob yog cov uas tau nyiaj tsawg dua ntais. Peb Hmoob yog muab piv los cov neeg Asia no ces peb yog cov tau nyiaj tsawg tshaj plaws lawm. Yuav ua cas yav tom ntej no peb thiaj li tau nyiaj ntau, peb khwv peb thiaj tau txaus noj txaus haus, peb tau muab peb txoj kev xav no xav kom loj dua. Peb tau ua hauj lwm ntse no na, tsis txhob ua li Hmoob ib txhia hais tias ua hauj lwm ruam no na. Yog koj xav tias koj ua hauj lwm ruam xwb no ces koj khwv tsis txaus noj txaus haus na, tsuas yog txaus siv xwb os. Ces khaws los them nqi xwb, khaws tsis tau nyiaj tseg na. Yuav ua li cas yus thiaj khaws tau nyiaj tseg? Yuav tsum ua hauj lwm ntse no yog, ua hauj lwm siv tswv yim, tsis txhob yog ua hauj lwm siv dag siv zog los yog siv caij nyoog xwb. Tus neeg uas khwv tau nyiaj ntau, tus ntawd yeej ntse zog me ntsis no na. Raws li txoj kev tshawb fawb, tus neeg khwv tau nyiaj tsawg tus ntawd yeej ntse tsis tau txaus. Yog li ntawd yav tom ntej no peb yuav ua cas peb thiaj li ntse me ntsis tuaj? Kuv yeej paub hais tias peb tsoom Hmoob nws nquag lawm, lub ntuj tsis tau kaj lawv twb mus teb lawm, lub ntuj ib tag hmo tseem nyob tom teb thiab mam los tsev. Peb twb ua li no tau ntau xyoo lawm. Es yog vim li cas kev tshawb fawb qhia tau tias peb tseem poob qab? Tsis yog peb thuam los yog pom li no ces peb yuav tias yog li no ces tsum no, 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 no. Peb hais kom peb paub txog tias yav dhau los peb ua li cas, tam sim no peb ua li cas, yav tom ntej no peb thiaj tawm tus leb npaum no. Koj ntxiv ob ntxiv ob es nws thiaj tawm plaub na. Tsis yog tias xoom ntxiv xoom es tawm xoom xwb na, los yog xoom ntxiv ib tawm ib xwb na. Yuav tsum muaj tus number ntsis, yuav tsum siv tswv yim, yuav tsum muaj kev kawm, yuav tsum kawm ntaub kawm ntawv, kawm txawj kawm ntse, pom lwm tus neeg ua li cas vam meej yuav tau xyaum luag lwm tus neeg ntawd. Ok, ces lawv hais tias yog vim li cas cov neeg nws khwv tsis vam meej na? Cov neeg khwv tsis vam meej no mas nws xav siv nws ib tug los mus khwv xwb. Cov neeg vam meej no mas nws siv tswv yim. Ces yog muab xyuas los mus ces tus neeg twg muaj kev kawm ntaub kawm ntawv kawm txuj kawm ci dua, ces tus ntawd yeej vam meej me ntsis, kev noj kev haus los lawv yeej khwv tau zoo dua. Hais txog qhov tias lwm lub sij hawm kuv mam li los tham txog qhov tias yuav ua cas peb thiaj noj qab haus huv. Noj qab haus huv los yog los ntawm txoj kev kawm los thiab. Tus neeg nws muaj nyiaj muaj txiaj tus ntawd yeej nyiam huv me ntsis. Tus neeg nyiam huv me ntsis nws yeej noj qab nyob zoo me ntsis. Noj qab nyob zoo hais tias nws tsis muaj mob no. Nyob niaj hnub nim no peb noog xov tooj cua ces yuav luag 50 feem pua hauv peb lub xov tooj cua KBIF no mas tham txog tshuaj xwb. Tham txog tshuaj xwb txhais tau li cas? Txhais tau tias peb Hmoob peb peb tseem tsis tau muaj prevention, peb tseem muaj yog intervention xwb. Txhais tau li cas? Yog peb Hmoob muaj mob dhau hwv lawm, yog vim hais tias peb Hmoob tsis tau txawj pab peb tus kheej kom peb noj qab nyob zoo, ces peb tos muaj mob peb mam muab tshuaj los xwb. Yog li ntawd peb thiaj noj tshuaj heev heev. Peb tsis muab tshuaj coj los ua noj ua zaub ua mov, peb tos muaj mob peb mam li noj tshuaj xwb. Piv xam li yav dhau los, thi na, cov thi na yog cov uas tshav na, cov thi peb coj los haus haus na, Hmoob tias yog tshuaj na, rau luag neeg nyob rau lub ntiaj teb no luag tias tsis yog tshuaj, luag tias yog dej kub haus xwb na. Txhais tau hais tias yog li ntawd ces cov niag thi xwb los yus tos thaum yus mob mob yus mam coj los haus xwb, ua cas yus thiaj tsis niaj hnub muab haus na? Es yus thiaj li muaj mob. Yog li ntawd yuav ua kom yus txhob muaj mob mas yus yuav tsum yog pab yus tus kheej ua ntej mob tshwm sim, tsis txhob tos mob mam mus nrhiav tshuaj. Yuav tsum muab tshuaj los ua zaub ua mov noj, yog yuav tsum ua exercise, yuav tsum xav txog txoj kev huv txoj kev zoo, es kom yus txhob muaj mob. Tsis txhob niaj hnub nyob hauv tsev tos es muaj mob mam mus nrhiav tshuaj. Qhov no ces qhov txawv ntawm ob tug neeg no mas zoo li no. Qhov txawv ntawm tus neeg uas nws muaj muaj mob thiab qhov txawv ntawm tus neeg noj qab nyob zoo mas yog li ntawd. Tus neeg nws tsis tshua muaj mob vim hais tias nws twb npaj tiv thaiv kab mob ua ntej kab mob yuav los raug nws. Ho tus neeg muaj mob ntawd no ces txhais tau tias nws tos kab mob los txog nws mam mus nrhiav tshuaj. Nej yuav hais tias Vaj Tswv Tshoj, koj hais tsis yog lawm, vim hais tias yog vim li cas ib txhia neeg nyiam nyiam huv es thiaj ho tseem muaj mob li, es ib txhia neeg no twb tsis nyiam huv cas nws ho nyob laus nkoos thiab? Peb tsis yog los mus sib cav hais tias leej twg paub tshaj, tab sis peb los mus kawm qhov tseeb, peb kawm qhov tseeb. Txhais tau hais tias luag muab 100 tus neeg coj los mus xyuas, ces qhov ntawd yog qhov tseeb hais tias, o, ntawm 100 tus neeg no mas cov nws nyiam huv mas cov ntawd nws yuav tsis muaj mob npaum cov niag tsis nyiam huv. Cov uas nws khwv tau noj tau haus no mas nws yeej txawj ntse dua, kev kawm ntaub kawm ntawv nws yeej kawm siab dua. Mas nej ib txhia tsis nkag siab mas nej yuav mus hais tias, u, es peb twb pom ib txhia neeg nplua nuj no nws drop out high school ne, nyob li tias yawg, peb muab hais li yawg Npaum Nkej no mas yog txoj kev khu xab nas no yog nco ntsoov hais tias Npaum Nkej nws tsuas hais tias thaum nws yuav tawm hauv, nws drop out college no mas txhais tau tias nws pom nws qhov ntawd nws ua ntau, qhov nws lub hlwb khiav ceev dhau lawm ces nws los mus, nws tsis kawm ntawv college es nws los ua nws qhov Microsoft tag nws mam rov qab mus kawm no. Nws piav zaj dab neeg no mas txawv qhov peb xav tias, o, tus neeg tsis muaj txoj kev txawj kev ntse es nplua nuj dua, nws tsis yog li ntawd na. Peb million billion tus nyuam qhuav muaj ib tug xwb na. Tiam sis peb hais txog tias yuav ua cas peb tej me tub me nyuam, peb tej xeeb leej xeeb ntxwv lawv thiaj li muaj kev noj qab nyob zoo, lawv thiaj khwv koob lawv lub neej, yog lawv thiaj khwv koob lawv lub neej. Mas cov neeg muaj hmoo mas tsuas yog tias 100 leej no tsuas muaj txog li plaub tsib leeg kaum tawm leej muaj hmoo xwb na, tsis yog txhua leej txhua tus muaj hmoo. Tiam sis yog koj mus kawm coj los pab koj no ces koj pab tau koj lawm, ces tsis tas tos hmoov li. Yog koj tos hmoov no ces cov tsawg thiaj muaj hmoo xwb ne yog, puas yog? Yog koj tos hmoov xwb ces nws nyuaj lawm, yuav tau tsum pab yus tus kheej thiab, es hmoov mas pab yus thiab, Tswv Ntuj mam li pab yus thiab, yus pab yus tus kheej thiab Tswv Ntuj pab yus thiab mas thiaj tau, txhob nyob tos luag pab yus xwb. Nyob tos luag pab yus xwb no ces txhais tau tias muaj ntau ntau tus neeg nyob tos kev pab ces luag pab tsis txog yus ces nyuaj yog. Yog no cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los tham xaus li no lawm, ua ntej kuv yuav xaus hais li cas nej twb paub lawm, kuv qhia rau nej nej paub lawm. Peb paub hais tias peb cov Hmoob, hnub no peb kawm tau tias peb cov Hmoob population nce ceev, nce 40%, yog, ces txhais tau tias peb do good on that part, txhais tau tias peb ua hauj lwm zoo lawm, peb saib xyuas peb me tub me nyuam, peb xyuas peb qhov healthy ces peb cov population, peb cov pej xeem no nce 40% zoo. Hais txog txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, yog muab piv los no ces peb ok, peb ok. Txhais tau tias peb muaj txog li ntawm txoj kev kawm ntaub kawm ntawv no ces peb muaj 53% tag high school, ces peb muaj 17 tau bachelor rov saud. Ces txhais tau tias tam sim no peb qhov nkaus tshiab na, peb qhov nkaus tshiab mas txhua tus me nyuam yuav tsum kawm ntawv na, tsis muaj ib tug tsis kawm ntawv li na. Cov nyob teb chaws Amelikas no los ua li ntawd, cov nyob hauv lub ntiaj teb no, Nyab Laj mus rau Nplog los yuav tsum ua li ntawd. Ok, kawm ntawv yog number ib na. Txhua txhua tus me nyuam Hmoob yuav tau kawm ntawv, tsis kawm tsis tau li. Kawm tag high school xwb txhob tsum, kawm yuav tsum mus kawm, yam tsis kawm kiag yuav tsum mus kawm 4 xyoos college na. Txij qhov no tos na, ces xyoo 2030 tom ntej no peb tus number thiaj pawv na. Ces hais txog txoj kev khwv nyiaj, txoj kev khwv nyiaj ces yuav tau siv tswv yim thiab, siv dag zog ib nrab yuav tsum siv tswv yim thiab. Yog yus tsis muaj tswv yim, yuav tau mus nrhiav tswv yim ntawm cov neeg muaj tswv yim los. Yog yus tsis muaj tswv yim, yuav tau mus cog phooj ywg rau cov neeg muaj tswv yim. Yog yus tsis txawj tsis ntse, yuav tau cog phooj ywg rau cov neeg txawj neeg ntse, es kom lawv muab lawv qi lawv lub tswv yim los siv. Peb Hmoob mas txij hnub no tos peb tsis txhob muaj qhov hais tias ib txwm ua los no na, thiab tsis tau tias ua yam no yog luag li no na. Nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no puav leej yog sib qiv siv xwb, tsis muaj ib tug yog luag li, es tsis muaj ib tug ho yog yus li. Es yog yus li lawm no ces phem thiab zoo los yus pheej yuav khaws siv mus. Ho yog luag li no ces yus tsis kawm li no mas nws tsis yog lawm. Yog li nyob rau lub ntiaj teb no ces yeej yog tias koj kawm kuv ib tsam kuv kawm koj ib tsam xwb. Yog koj zoo lawm ces kuv kawm koj, yog kuv zoo lawm ces koj yuav tau kawm kuv xwb. Es tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los tham li no xwb yog, es rov qab sib ntsib dua hnub Wednesday ntej tom ntej no kom nej sawv daws noj qab nyob zoo thiab kom nej, kuv ntseeg tau tias nej yuav kawm tau ib yam dab tsi tseeb tseeb zoo zoo rau hnub no na. Es nco ntsoov hais tias peb number ib ces peb tsum rau siab kawm ntaub kawm ntawv na, thiab peb tsum siv tswv yim ntxiv. Es kuv yog Vaj Tswv Tshoj, nej tab tom mloog ntawm no yog xov tooj cua Hmoob Thooj Siab Koom Ntswv nyob rau hauv peb lub zos Fresno, beautiful Fresno, KBF 900 AM. Sib ntsib dua lub as thiv.